Atleta defisiente hamutuk na'in 25 aban sei desloka ba Kamboja hodi partisipa iha kompetisaun SEA Games. Iha kinta-feira, loron 25 fulan Maiu tinan 2023, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu ho atleta sira bá hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Dili. Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, orgullu tebes ho atleta defisiente sira ne'ebé mak sei partisipa kompetisaun SEA Games iha Kamboja. Tuir nia, atleta defisiente dala ruma rezultadu di'ak liu fali sira ne'ebé la iha impedimentu. Tantu ita-nia atleta sira ne'ebé ita hatene defisiénsia partisipa iha atividade desportivu rejionál, internasionál, barak-barak. I sira sempre iha rai-laran ou rai-li'ur, jogus ne'ebé partisipa iha rejiaun ou mundu, uluk mós tama ona iha Komité Olímpiku Internasionál, defisiénsia sira paralímpiku, i sempre o Prezidente Timor-Leste onra, orgullu, i dala ruma defisiente sira maka rezultadu di'ak liu fali sira ne'ebé la iha impedimentu ka defisiénsia fíziku. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, dehan tinan ne'e diferensa ho tinan kotuk, tanba iha tinan ne'e lori modalidade neen no tinan kotuk lori de'it modalidade tolu. Tinan ida-ne'e ita lori modalidade neen, tinan kotuk ita lori modalidade tolu, nia prestasaun prestasaun hanesan ita kodak uitoan, tanba sira lori kedas 12 medallas mai, orsamentu haat, ne'ebé primeira vez iha ita-nia istória medalla boot ne'e prova husi ita-nia, lori husi ita-nia maluk sira defisiénsia. Ne'e hatudu, ne'e mensajen ida forte ba timoroan hotu-hotu, liuliu joven sira, se maluk sira ho defisiénsia bele hatudu kapasidade, orgullu ida-ne'e ba timoroan sira, ita ida mós buka, esplora poténsia ne'ebé ita iha, para nune'e bele hamori mós orgullu no kapasidade ne'ebé iha ba timoroan sira, ba Timor nia orgullu. Atleta na'in 25 ne'e sei partisipa iha modalidade neen, maka hanesan atletizmu, tenis meza, badminton, hi'it besi, nani, inklui catur. Enkuantu membru delegasaun ne'ebé akompaña atleta sira-ne'e hamutuk ema na'in haat, maka sei akompaña atleta hirak-ne'e. Entretantu, orsamentu ne'ebé aloka ba deslokasaun atleta sira-ne'e ho montante 94.000 dólares amerikanu. Reportajen Selviana Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.